Timmi balɗe 68, e maanaa lebbi ɗiɗi fawɗi yontere, gila Ndema Oumar Silla, mo innde mum lolliri Fonike Menge, e Mamadou Billo Ba ciwlaa. Haa ka saa'i on fewndii ɗoo, jurol maɓɓe humpitaaka. Ka tufunde Karamoko Alfa Mo Labe, jamaaji ɗin hino senndodi e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, anndeeji ɗi ɓe wondi ɗin. Hino woodi wurin ko maapini ɓe e nder muraandu ndun. Haray ɗoo no ɗun ɗoo woniri non ko huunde hulɓiniinde, ko huunde hawniinde ko tawata yimɓe waaway wi'eede no majji e leydi tawata ko leydi laamaandi. Anndi ko ɓuri hulɓinaade, ko tawata kon no wi'a ko anndaaka ka ɓe woni. Ko ɓuri e kelɗude kon, ko ɓuri e haanude kon, ko yo laamu ngun anndin en ko honto ɓe woni. E tawde non haa ka saa'i on fewndii ɗoo, fii maɓɓe humpitaaka, Madame Yacine Diallo hino torii laamu ngun tammbitagol fii no ɓe humpitoree. Ɗun ɗon no aanini men moƴƴa, no wonani men sohola. Ɓay si ko ɓiɗɗo on tigi, haray on tigi no aani. Si a humpitaaki ɓiɗɗo maa ɓurii lebbi ɗiɗi, a anndaa no wuuri, a anndaa no maayi, haray no woni annde moolanaande ɗon, haray meɗen watti e ɓeynguure makko nden, joote ɗen ko goote. Faale amen on, si tawii haray meɗen lanndii gouvernement on, Général Mamadi Doumbouya, yo wallito, ɓay ɓe inni ɓe anndaa fii mun. Jooni ɓe wallito en, waɗen tewtewuuji haa henndoɗen, annden fii maɓɓe, humpitoɗen ko honto ɓe hikkori e nder aduna on. Ɓe walla en, ɓe hiwa jamaa on, ɓay ciwlagol yimɓe ɓen no ɗuuɗi, warugol yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Haray menen sonnaaɓe Lagine ɓen, meɗen aani no wonani men joote e annde moolanaande non. Si a miijitike fii ɗun, a ɗaanotaako. Ka joofingo yewtere makko nden, Salli Bilali Sow holluno wonandema gouvernement on no mari jurol ngol waawata rewrude fii no ko laaɓi yaltira e muraandu ndun. Procureur on holli wondema no woodi majjunooɓe kadi ɓe anndaaka ko honto woni. Kono non ko laamu ngun farli yaltingol. Jooni non Mohamed Cissé no holliri non. Jooni, est-ce que bila on ɗoo waɗi ɗi yewtereeji makko ɗon? Hay si ko innugol jooni ɓe anndi, ɓe holli wondema o yalti nder leydi ndi. Ɓe waawi ɗaɓɓitude ɓe annda ko honto o woni. Hay si ko commission ɓe waawi imminde, ɓe yaha e leydi ko wi'a mo fattori ton. Ɓe na jooni heɗitoɗen mo, annden ko sifii ɗoo kon ko honno woni. Gila Ndema ɓe ciwlaa, ƴetto konngol ngol e innde gouvernement leydi men ndin, e nder yewtere nde o wanno, o holluno wonandema Mokoba kadi hino majjana hoore mum. Ɓawto ɗun, ko Général Ammara Camara waɗi yewtere e ɗee balɗe yawtuɗe ɗoo, ka o holli wonandema hinaa e leydi Lagine ndin tun yimɓe woni majjude.